None gamushinga ntahe? Yego. Ko mbonye uzanye ishishiro ukaza ushishiriye ibyo twari twayaze, mugabo urambwiye ko uzogaruka, none warashimye ijambo nakubwiye kandi warashimye ubumwe, nkaba mbona uzanye urwagwa, none nusome usubire ntiwarwitekere, wagize Imana ugashika amahoro ntuhure na muheranyi yaheranye inzoga n'ijambo, hanyuma uyishikirize numve ijambo rije yishi, kuko ubonye inzoga ishishiriye ntiyumve ijambo ryayo, hanyuma tumva ikirugenzi ubwo rwagwa tugira amahoro. Urakoze cyane, ndakengurutse cyane, ndakengurutse ubwa mbere ko naje nkugana ngasanga kandi nani anagutumye ko n'intumwa, naho uriko uravuga ko rwagwa rugo nizaniye, nawe nagusanganye urundi nta mwe umwana asanze hano, nuko nari naguteguje nkaguha isango, kandi iryo sango twarihanye turiko tuyaga turi babiri, tuyagira aho hepfo ku muvumba aho gatobotobo, iryo twasezeraniye ko uraryibuka, twari babiri dusezerana ngusavye ko nzogusangana umuryango wagutse naje nkazana uwagutse kugira ngo nkubwire ijambo rikurikira. Rero ko twari babiri abo bakaba batari baryumvise, reka turisubiremwo. Bashinga ntahe bapasoni basangwa na mwebwe twagendanye. Jewe jo bundi naraje mwendereye umutama kandi nkamugendera nari ntumwa. Nari ntumwa yande, nari ntumwa y'umuhungu wanje ari ngaha mu bitugu byanje, hanyuma yande. Hanyuma ambarira aturanshikira kwa mushinga ntahe naka, agatinya no kumuvuga izina, ndagerekereza ndateba ndumva ko avuga Torobeka Yozefu. Hanyuma nkamushikira none ushaka ndamubwira iki gasha, ati jewe nshaka kuba umwana mu bandi, haraho imvura igwa kandi mbona hari habo tungana twoyaga, ngatinya gucaho kugama, ngatinya kuhugama izuba canke nyotewe, ngatinya kuhasaba amazi. Aturamumbwirira unyubahure anyakire nk'umwana mu bandi bana. Nkarigamburuka iriga nkaritura umushinga ntahe, tuyaze turi babiri tukarinoganza, tukibukanya ko basogokuru na basogokuruza bacu bakundana cane, kari akadasohoka, bakahana inka bakagabirana, hanyuma ubwo bumwe si twebwe twobuhagarika. Noneho tugira n'Imana, urabona tumaze kugira imishatsi ibiri ibiri, twe turi intemba bugende, ibyo dukora byose tubikorera abo bana turiko turibaruka n'abuzukuru bacu. Reka rero ubwo bumwe bagukomeze, tutina amata mu masoro. Tugaca tuza dogiri tugasezerana, nkamubwira mugabo nti aha rero iki kiyago tuyaze twunze uyu munsi kirabaye umunoni, ariko reka ejo ko ari ubumwe bubagagwa na kakarenge ariko gafunika bagara ubumwe, ejo kumva ngo uteye akamo nti ryari nzoza kukuramutsa, uranyitega ntegeye unyakira, ukantanga ntidutanguranwa, ukantanga nyene kuronka akanya nawe urambarira. Hanyuma umunsi rero mbonye abonye niteguye jewe ngaca reka nje gusura kumuramutsa, hanyuma nkitora ngaca igitoki nkagikabika, ejo bundi nkakigana, hanyuma rwagwa rubone rurahiye, amutera akamo nti isango duhanye n'iry'uyu munsi. Ndabona rero nkuko bivuze ndarugima umwikorezi, amagara bamperekeza nanje ndajaho ndashoreza. Nkuko abivuze rero ngira Imana ntitwahura na mperanye kagashitsi gaherana mu bindi kagaherana n'ijambo rushitse amahoro, ndabasanganya yandi. Rero gira amahoro. Asasaga ijambo ryuhirira kuri rimwe twayageje bundi. Wa mwana yantuma akanagare aduge kwijambo amenyereye yavuye narambarira ati mbe ko wateze, ati burya naciye hamwe kwa wa muvyeyi wundi, hanyuma duhora turayaga nabo tungana. Hanyuma mugabo arahava arambarira ijambo ejo bundi menga rirankora ku mutima, mbarira ati erega jewe burya aya mavi yanje mbona atakibereye kuja kota ngaha kuri iri ziko notana nabo bari umunanje, ndakeneye kwigerura. Erega kamwubakira mugabo ati none jewe ndahagirira irungu, Ati rero ntusubira kwa wa muvyeyi, usubire unshikire ku ijambo rikurikira. None ga mugenzi, ntaririwe ku kabaje nde aba bari ngaha batubera ibyabona vy'iri jambo dupfunditse uyu munsi. Jewe nje ndagutura ubukene, mugabo atari ubworo. Urumva uyo mwana wanje, uyo mugerero, urumva ko yowugiramwo irungu. Nashaka ngo gendere uyu munsi ndakugana ngusaba kubandanya bwa bumwe, icunga ubwo bumwe bw'akadacika. Rero ukaba ari uko wongabira ntarinze kuja kure, nje kugusaba umugeni. Bamwe baca hirya ngo inka muntu, ngo inka isenye ikavoma. Nje kugusaba umugeni, hanyuma umunshikirize, ndamushikirize uyo muhungu wanje, bwa bumwe bwacu bubandanye. Hanyuma ntiriwe ndarandira, mbe ndaramukije, ngereze ngaho, ndindira iryo shikiriza tugira amahoro. Urakoze no gukomera amashyi. Jewe ibyo twari twavuganye, kumbe wari ufise iyindi ntumbero, mugabo ibyo wansabye nari kwemere kandi nari guhaye. Wasabye ko umwana yokugama akaronka aho yugama izuba, akaronka aho yugama imvura iguye. Ivyo nari nabikwemere, nabiguhaye. Mugabo ivyo bintu vyo gusaba umugeni, jewe ndavyo twari nta ntumbero yarimo. Nukuri iyo ntumbero yindi uzanye ntayo narinzi. Mu bana afise bose bariga, nta n'umwe aragera ageze kubaka, nta n'umwe ageze kuja mu rugo. None yego, abana bariho nibyo, mugabo bose baraciga inda. Rero ivyo ndavyumva, ntawe uza gusaba ngo afise aho asaba ngo bareke kumusabisha. Ibyo ndabyumvise, ihangane, mu myaka iza ndizeye ko bazoba bariko baraheza, ari mukuru, ari uwa kabiri, ari uwa gatatu, bose barasumbanya amashuri. Ariko n'ukuri sinokubesha ngo hariho ubugeze kujya kubaka urugo yoshobora nk'umugeni abo. Yego, je ndakwemereye, umugabo mu myaka iza nta bariho abana b'abakobwa bakiri batoyi bari mu mashuri. Nuko uwo mwana muwe warashimye ko baganiriye neza, nawe nyine ngira ngo yarabonye ko atanu umwe aragera kubaka. Nuko haya murindire nko mu myaka 3 umwe azoba ahejeje mukuru, hanyuma uzoheze ugaruke tubivugane. Nisanga bishoboka nzoheza mbaze umuryango nanje, mbaze minasenge, mbaze nyinabo, mbamagara umuryango ndabahanuze, ubwo gutanga umuntu si ibintu vyoroshe. Kandi gutanga umugeni byaramye n'ubumwe, ubwo bumwe ndabwemeye. Icyo wansavye narakiguhaye, n'ubundi nyene n'ubu ndaguhaye ubwo bumwe, ndakwemereye ubumwe. Sino kwimba ubumwe. Ugashaka ivyihuta, ushaka inka ndazifise, ushaka itongo ndakumanyurira, ariko ivyo vy'umugeni ubu n'ukuri ntivyoshoboka, ntabiriho, sinokwemerera ngo birashoboka. Tugira amahoro. Murakoze cyane. Je mbere nagire nsabe abo twagendanye bamfashe gukura ubwatsi nkenguruke, kuko je numva nagabanye. Yego, utagiye mu muhango ntagabana. Wewe ko umpaye isango uti mu myaka 2, 3 nze ngaruke, je numva wangabiye. Ariko rero jewe sinoronka aho ico nshika mbarira uyo mwana, ntiyorya ntiyoryama. Umviriza rero, ndakugira inama. Ibisangiye imizi bisangira n'ukuma, abaragiranye inka ntibaba bagisobanuye inyana. Jewe urabona ega ntawama hahandi, amajambere aja imbere. Abo uvuze bariko bariga ubuho nuko nayo mashuri bayiga. Erega kera basogokuru basogokuruza ayo mashuri ntayo bajamo. Ubu rero aho tugeze kuyajamo, naho umwana akiri mu ishuri bakavuga ngo ntaja kubaka. Ariko ubu ntubona ko dufise imishatsi ibiri ibiri aha? Je nawe twoja kwigishwa ubu. Kare bavuga ngo wiga ukuze, ugatahura ukuvye, mugabo ubu uyo mungano ubu basigaye bavuga ngo uwo bikundi yasaza yiga. Ubu n'abatama b'imvi ugasanga bari mu ishuri. Ntugire ubwoba rero, we wariga, jewe nivyo yarayahejeje arigisha mbere. Ntugire ikibazo rero. Emwe nayo amafaranga bita minerval nzoheza ndagufashe kuyariha, wewe ntugire ikibazo. Narumvise bariga, mugabo biga muri kaminuza, biga boga begera inkombe, nabone barya basa n'abahejeje. Ico ntikigutera impungenge rero. Ngire ko mbere ndanakumara n'izindi mpungenge numvise ufise. Yego, ngo uzobaza ba inasenge, ba nyinabo, ba se wabo, ngira ngo na ba inarume n'abandi bose bamufise k'ubushuti. Ico ndacumva. Na jewe sinoza ngo tuyage turi babiri. Rega iyo dukenera ico tugenda dupfunitse turi babiri tukagiheza. Aho twayagira mu mbaramake hajya munsi y'agatobotobo, twari kugenda twabihejeje. Aho nakubarira ntinda gusangana umuryango wagutse, nande nzozana uwagutse, nashaka ikinyene. Aba niho bari, nta yindi ntumwa, ntuja kubarondera kure. Abo ndabona abagukikuje barimwo inshuti, barimwo umuryango, abo bose ndaguha umwanya mubahanuze. Ngiriye ko simpave ndanateba. Uti gutanga umuntu, kugaba umuntu nticoroshe. Erega urangabira nanje ndakugabira. Erega niwampa umukazana ndaguha umukwe. Ntugire impungenge. Hanyuma ga mugenzi, ijambo rindi risa n'iryo nyene, igikura umugeni ku ruhimbi ndakisi ndakiyobewe n'inyana y'inka. Aho uracaka iganza gikuya ku igisabo, hasubira ikinono kizunguruka igicaniro. Ndagukwera nk'uko byamye mu Kirundi. Hanyuma none ko ejo bundi wabonye amashashi abiri akaza ngaha zigashikira mu nka ziwawe, nagira Imana agasanga ziranasa ziteze kumwe, ishashi zibiri zimishikira kwima, zirya ntizari imbitso, ntizari ingwate, zari izo ziba ziritangira imbere y'iri jambo. Harya rero ukanyakirira iri jambo, uzobonya ukanyakirira zirya nka, uzoba wakirira ijambo. Hanyuma kuzoba ari kwakuguza iminwe, urazi ko iryoha inyuranye. Uheze n'urugwagwe, rega ntiruragera kumanuka, urwagwa ntiruragera kumanuka. Utamba ari iryo jambo riri ku mutima ngo rikurikire ku mutima, iryo ryanda rindaza ntasinziriye, uwo ntavuze we nuwo yari intumwa. Oya ngabirunganza kubita amashi kuyandi ngiro kwagiza abandi ganza usabwe ega kumparura mana. Raba uvugane n'umuryango ugira icumba ariye, hanyuma nanje nkuru ubwatsi tugira amahoro. Ndumva ko waje ukenyeye kandi uvuze amajambo menshi ahambaye. Yego, narinze kuja kurizo nka narazibonye, narinzi ko ari imbitso, ko none umuntu agira ati hariya anye hari utwatsi gusumba iwacu, canke inka zagwiriye urashobora kugabanya nkeyo ukaja kuzibitsa umuryango canke umubanyi kugira ngo azikuragirire, ugira uti hariya hari umutumba mwiza cane kandi hari ubwatsi n'ibibara vyinshi. Narinzi ko ariko ata jambo ryazo nari numvise, nagira ni imbitso. Nahandi uwazishoreye nabonye azagira ngo nizo kwa naka, nizo kwa Emile, nti kubitira mu zindi zirishe ntacyo. Nakare inka zigiye mu zindi ariko ziragwiza amaso buhoho, urabona ko n'amatongo yatitutse. Uronse umukunda kubitsa inka aba ari umukunzi. Je nagira ni imbitso, ivyo byo gusaba umugeni ni kuri ntavyo naziga n'ubundi. Ariko ndakubwira tenyenya ijambo naryumvise, subira inyuma gatoyi, nzoheza nanjye niyumvire mbaze, hanyuma nzogutumako, ndagutumye ko hanyuma utuze turi ndoga nziza tuzoba twamaze kuyaga n'umuryango ngaha, tuzo tuzoba twumvikanye n'umuryango ngaha, hanyuma uzocuza ndakubwira icyo bamshitse ko n'icyo bambwiye. Naye handi ivyo twamye dusabwa n'ukuri kuva kera na rimwe, ivyo sindagihakaye. Twamye dusabwa abageni, twamye dusabwa inka, twamye dusabwa amatongo, umuryango n'uwundi. Kandi ababanyi ufise icyo atanga n'icyo asigarana abahiriwe. Sinaguhakane, natwe twe batuvyaye bavuye ahandi. Gusabwa si bibi, kandi gusaba navyo ni vyiza, ni muco kama w'ikirundi. None ganye umushinga ntanye guhabwa n'Imana Emile, subira inyuma gatoyi, nzogutumako mbonye uko ibintu bimeze, ari ijambo ry'ukuri ryemewe canke ari subira inyuma, nzoheza ndakubwira kugira amahoro. Sinokwirwa ndakubwira menshi. Ego me numva ikiyago kibandanya gitera imbere. Urakoze cyane, ndakengurutse. Ye nguma nkenguruka numva ugumotera iyindi ntambwe intuma impumwizero. We wigeze kumbarira uti jewe igihe twayaga twarasezeranye ko tuzohana isango, agusangana umuryango wagutse nane zanye ubundi wagutse. Irega. Uti mbere narinzi ko uje kunsaba nk'ikivi cyangwa ukansaba inka. Yewe je nakubariye nti ndagutuye ubukene mugabo atari ubworo. Ikivi ndagifise, naho ataje najya nka muri yindi ndagifise, ahubwo mfise ubukene bw'umfasha kukirima, afashiriza uwundi mwana kukirima. Hanyuma inka nazo ndazifise, nico gituma naje ubona naje ndazizanye. Sindiko ndazikurahira, sindiko ndaziguhayira. Inka tuzobandanya tuzihana, mugabo uyu munsi naje ndazizanye zisaba umugeni. Naje ndazizanye ziri ngaho ku nama, ziri kumwe n'izindi. Nakubwiye ko zitari imbitso, ubwatsi hariya hari haciyifashe buriyo. Rero najewe reka ntugire impungenge, erega singenda ndamutwaye umunsi. Erega yaba inka yaba umuntu, ntawe ushorera ijoro. Urabona buriko buraniterera, ntawe ushorera bwije, simbago. Nzoheza nitegura, ahubwo na mwanya wo kumbwira ngo witegure, reka nje kwitegura jewe nce ibicaniro. Nzo hanyuma umunsi nabonye nahejeje kugira neza uruhongore, iyo nka umuntu ahishikira, yewe izosange hameze neza, hashashe, hasharije. Hanyuma ncanira kose igafatane n'ijuru, hanyuma nivuge uwayingabiye atamparuye amano biganza bigaba inyambo, nzoterere mu gahugu umunsi wangabiye. None ga mugenzi, reka jewe cane cane burya ndiriko mvuga na jewe nayo uraho wewe nibindi bindi. None ga mugenzi, ko nagutuye ijambo natuwe natumwe n'umwana, ukaba uzi ko umwana atogusaba amata ngo umuhe amazi, none bona no mubwira iki? Yeka niko mbera mu ngoro, mbera mu ngoro, wishire mu kibanza ciwanje wumvirize hamwe nomubwira ntiwamutama yambwiye ngo mu myaka 3. Nakubwiye uyo gwawe ariga, gwanje nawe yarahejeje amashuri arigisha, ikizomuzinda azomufasha. Hanyuma nakubwiye ko kera bavuga ngo umuntu ngo wigukuze ugatahura ukuvye, ubu naho uriga ukagaburwa na hamina, naho ubona dufise imishatsi ibiri. Nakubwiye ko twosubira mu ishuri tukiga, ubu biga mw'ijoro, biga ku mutaga uyoberwa bimwe vya kera. Ubu ntuje kugira impungenge kwamaze gushika muri kaminuza, akaba ariko yiga kaminuza uwo mwanya. Hari naho na jewe nogenda muri ico kiringo ndiko nditegura akaba arahejeje. Jewe ngabira gusa unyemerere unyakirire zirya nyana ko zigiye gutaha mu zindi, ungabira unganze zirya zitwe izugushira mu ngiro wa mugenzo wa mugirwa wa basogokuru na sogokuruza kuko ndagukwera igikura umugeni ku ruhimbi n'inyana y'inka, uzinyakirire. Umbarira ijambo rimpumuriza irishengero riri ngaha hari impuzu ubwatsi tugira amahoro. Basha, ndumva ko wakobeje wajuze, mugabo je numva iryo jambo rihambaye wajuje. Rega nakwemereye mu myaka 3, kandi muri iyo myaka 3 umuntu aba akuze, nawe nyene na nyamwana vyumve, ahanuze inasenge, ahanuze nyina, abahanuze umuryango, abandi bakobwa bingana urunganwe, nawe arabe numva irimuvamo nzobaza nyina wiwe ico bizoba vyaganiriye, impanuro yoba yamuhaye n'ico babivuganye ko nuko yo barashimanye n'uwo muhungu nawe. Hanyuma nzoheza ndakubwira, nawe ubunye ntaco ndashikako, ntacyo turaganira na nyina wiwe, ntacyo turaganira na Innocent, ntacyo turaganira na se wawe. None gasha ntora umwana ndamwonkore atakintu turavugana na nyamwana, atakintu turavugana na nyina wiwe. Wego ndakwemereye, ndaguhaye umugeni, oya rindira uzogaruka, umusavye ntarambirwa, uzogaruka uzosanga natora ijambo rimwe ndagushikiriza tugira amahoro. Emwe umusavye ntaraka ntarambirwa, urakoze. Ariko rero jewe n'ubu nguma ngaruka hahandi kumwe nagwa mvuga niko mvyuka mvuga. Erega hariya ndinze mpaguruka nkitora ngafata ishishiro, ngafata uwo muryango ngana uko n'inshuti n'abagenzi bakamperekeza. Harya ijambo ryayazwe nabo bari babiri, hanyuma baritura twebwe. Kandi n'ubu wobaza wewe ntazokubwira na byinshi. Harya yaramaze urabaza inasenge cyangwa ubaze nyina w'umwana wumve ko iryo jambo batarize. Erega abo bana babigeme bayagana ba inasenge nibo babacira umugani. Nanje uyo yubahuse jewe nayo wewe nturindire ngo niwe azokubwira. Urya nyina senge barahejeje kuyaga, baranogangije, ntitwari kuza tutubakira kuryo bayaza. Barayaze rero abo bangana nyene twe. Turishira ku ibiganza, nitwe duhezagira ko bari dutuye. Rero jewe nshaka umuruhusha, umpe uburenganzira izo nyana ndazivuga amazina zitahe ngaha, kuko n'ubu jewe nasubiyemwo, sinaje kukubiza, nazizanye gusaba, nazizanye guheraheza wa mugirwa wa sogokuru na basogokuruza, kuko bahana inka n'abageni. Rero ndaguha inka zitambuka n'amaguru ane, uheze umpe uwo mwigeme, kandi nakubari uzomunga urangabira nanje ndakugabira iminwe iryoha inyuranye. Niwangabira, niwampa umukazana, ndaguha umukwe. Hanyuma kandi yerega tuguma tubasangiye, hazogera igihe mukumbuye mukumburukanye, hanyuma umwigeme rega akuri yaroye, hanyuma uyu muhungu nawe ko ari inyamwarami wawe, jewe abe umusangwa ku mugerero namuhaye. Mugabo nakubwiye ahafise imbeho akagira iziho rya wenyene. Oya oya, se mbera mu ngoro, mbera mu ngoro, ngabira unganze, ndatakambye, ngabira unganze. Aho nacanyira ishishiro ndahacana ingabirano, aho nahaciye nza niyumvira wowe ndahace ndakwivuga, tugira amahoro. Yo, urakoze, ugira amahoro. Je ndumva ko wananiranye, wumiye ku ijambo rimwe n'uwo muhungu nyene. Ababanyi ntibamuzi, ntibazi ko ari mugufi n'uko ari muremure. Yarakwiye kuza nawe nyene bakamubona, amwerekana bakamubona uwo mwana waje gusabira uwo ari, ko atari we wisabira, ko bavuze ko ariko sabira umwana. Hama bakamubona umuryango uko angana, bakamubona uko ameze. Niko nakubwiye nti rindira agende wiyumvire utegeye, urazoza umuzanye, hanyuma amwereka umuryango, amwereka ababanyi bobo. Urumva abana bo barazinanye ko yahita ngaho onye bakamugamika. Jewe na jewe naramubonye, nabona abana batwenga aho bicaye mu muryango, nkagira ngo ni yago barimo byabo, ntavyo nzi. Nabona batwenga banezerewe kuko bo barazinanye. Ibyo vyovyo birashoboka ko amajambere yaraje. Kera nta muhungu yashobora gusaba umukobwa wahagufi bizinanye, none nabona batwenga basubira n'abarumuna biwe, sinari rero abaribo. Kandi sinzi nuko uva kuvuga na nyamugeni, sinzi ko yatoye wo hagati, sinzi ko yatoye umuhereze, sinzi ko yatoye umukuru. Wenyine azoza yivugire uwo washimye uwo ari we, menye n'izina ryiwe, hamenye nyine ndabigire nzatugira amahoro. Izina ni warizi, mugabo ko twarinze tuzanana baje yo kwimenyerana, uko ngira ngo ari mu dukorwa yari nyene nyamwigeme. Hanyuma uyu muhungu nawe si ukuvuga ngo ni gatinya shengero, ariko aho ubona yicaye aha mu bandi, aha mu bitugu byanje, eka ntiyo guhaguruka ngo aze murabane mu maso, nabyo nyine arabitinya. Wewe unyemereye uwo nsabira jewe n'umuhungu wanje w'imfura amuzi, akaba yambariye ko na jewe ntiwavumbwira ngo yitwa nde, ararivuga akaribwira abo bangana, muga yambariye na wene ko ari mukuru ngaha, ari we mukobwa w'imfura ngaha iwawe. Rero aho je nahejeje, ntuje kumbaza kuvuga izina ry'uzo mukazana mu izina ry'iwanje w'igiwe, sindarivuga. Ndazi nawe nawe atorihamagara kujya ataguhamagara mu izina. Rero ureke twebwe ntiduhave twirirwa ku kabaje. Jewe nyemereye uti zirya nka ziri ngaha nizitahe mu zindi zifise ijambo ryanzinduye rimwe rizindura amaguru ryaraye ku mutima, aho ndaheza nkuru ubwatsi. Nagusabye ko aho nacanye ishishiro no hacana ingabirano. Naraye ntibuca, ndara ntibuca, kuko twahanye isango ntari guha nkumbura ryemeye, ntinashaka tubandanye bwa bumwe kandi bwungwa n'umuhivu w'akadacika. Umuhivu w'akadacika rero nubwo bumwe bwubakiye kuguhana ibibondo. Ndakugabire ungabire, duha tunyuranye iminwe, ndaguha umukwe umpe umukazana, hanyuma aba bari ngaha batubere ivyabona. Ejo na wewe hari naho najewe Imana yampejagije hungu nakobwa, na wewe niyo mu bahungu bawe hakagira ugomwa mu muryango iwacu, nawe nazoze tumusabishe. Mugabo uyu munsi ko ari je natanguye ngutumbera, yeka ndakomye amashi, ndakubise ibiganza, mbarira iryo nshikiriza uwantumye, uzoba ukoze, ndaheza nkenguruke, tugira amahoro. Gira amahoro, sindakugora jewe, inka ndazisigaranye. Mugabo subira inyuma gatoyi, jewe gende witegure, nakubwiye mu myaka ingahe inka ndazisigaranye, ndazibonye nazishimye. Nawe zoheza ndakubwire. Naho nomuguha umunsi ntumutwara koko, kandi gende witegure mu minsi izoza. Mu minsi izoza hariho utujambo tutaravugana na ba nyinasenge na ba nyinabo na ba nyina hano. Uzoheza untumeko ndakubwire, nawe ugende uce witegura ruhana isanga aho nzoza ndamugushikirize tugire amahoro. Ndakengurutse kuva kwitaba gushika ku mugezi. Jewe nari nakubwiye ko, kandi naje ngaha barakumva ari ati ibiganza bigaba inyambo, arakugabira ataguharuye amano. None ga nyakugira Imana, jewe kunyemereye ko usigaranye izo shashi zibiri, inyana imwe yitwa ya Musabwa, nyina wayo Musabwa yaragera umwaka ikagera ipfupfu n'imfizi, yasabira inyana ku muryango, yayibura ku muryango ikayisaba ku mfizi. Yarakunda iyo nka, yagera umwaka ku mwaka ku mwaka, mu kwezi kwa Kigarama ikaba yimye, mu kwezi kw'icenda ikaba ivyaye. Hanyuma irankunda, niyo rero ndaguhaye ko ishami ryayo rya mbere ni inyana y'uburiza. Inyana ndaguhaye inyana y'uburiza. Hanyuma ngasubira nkagira iyindi nyana yitwa ya Muco. Inyana ya Muco niyo igira kabiri muri izo. Ndashaka ko zizogukunda, ukazikunda namwo n'abawe, umuryango n'inshuti n'abagenzi, zikazobakwira. Uzoyihe kw'abana nabo bayihe kw'abuzukuru, uyigabire ku mugenzi bayikokorereko, niyiva ko na jewe izonshikira. Ndakengurutse ko unyakiriye iryo shishiro, ukanyakirira iyo ngabire yindi, hanyuma tukanyuranya iminwe, ukaba unyemereye kungabira. Uti ntugende mutwaye ekihibambirwa. Arafata umwanya akaja gusezera inasenga, agasezera nyinabo, agasezera inshuti n'umuryango. Iyo abandi bavukana bene nyinabo, bene inasenge bavyara we, iyo bubatse akabasezera, niko vyamye. Hanyuma ubu ngiye agatima keza, ubutavuzwe we n'ubu ariko aranyumva ari ngaha mu bitugu vyanje, yari yantumye, n'abandi bose bafise ico bamufise ko ubushuti, ndazi ko aho bari akamwe mu kariko karabasya. Hanyuma kushimiye ko umpaye unshikiye kwijambo nari nagusavye, tukayaga duhuza, ndakengurutse. Ubu ngire nk'urwagwa rumanuka, karagatima ntikari keza. Mu kanya kaja kuza ndagusaba unyereke umushikiriza, uzo umushikiriza. Ninabona niteguye hamwe ngira nti noheza nkakira urwo rubanza rukurikira rw'uko bazoshinga umuryango, nzoheza asubire ngo utume kw'intumwa kumwe na gutuma kw'intumwa kuri iri sango ry'uyu munsi. Hanyuma uco ndungikira umushikiriza, ashikiriza iyo ngabire iruta izindi, iyo ngabire nkuru ikura zose. Nayo muri aka kanya ika sinashaka ko nkera tujanye, ika ritujana ijoro. Arafata umwanya, hariho akavi arindiriye kugenda guhaye, hariho ba inasenga shishira, agenda afata igiseke, afata inkoka, aje kusezera inasenga, asezere ba nyina, basezere bavyara, basezere inshuti n'umuryango. Hanyuma kandi ntazoba atambutse agacaca nyamuci wawe, n'igihe azoza iwanje azoheza aje arabakumbura umuryango, kandi noneho ntuzokumburwa n'umwe, urumva naje uragabanye, bazoza ari babiri. Hanyuma iwanje bahamara ikiringo, kuko niho bazoba yungurura ice kobwa kuri yaroye. Hanyuma hageze ko mukumburukanya, naho ni mukumburukanya, hazogera n'igihe mbere tuzonabivuga ku ijambo rikurikira, hazoza n'igihe atakura musa wenyine, ahubwo musa kwese n'abuzukuru. Ariko iryo reka dusimbize, tuzoba turaryaga ubundi munsi. None ga mugenzi, ndagukengurukiye, ndashimye n'aba bari ngaha hirya no hino yanje, ndetse n'aho iwanyu nyene bamfashe gukura ubwatsi. Ndagukengurukire kuva kwitaba gushika ku mugezi. Ndasubiye mvuge ntitugire amahoro. Komera amashi. Hanyuma ndagushimiye kandi noneho rero ngira ngo ubu ikiri ku mutima kirururutse, byagira guhakuka ikuki nkaguterekera. Soma mbega, usoma n'ubwoba, usoma n'ubwoba kubera iki? Soma ushira ubwoba, ntakwemereye. Umuryango ukoranye warantumye ku mugabo, byaratanguye kuntera ubwoba, mbona uvuga ngo uzozera ko abantu uzotuma ko ba umuryango nugusangana ubundi. Wagira n'urubanza rw'amatongo. Nagira ngo n'amatongo nje gusaba itongo cyangwa nje gusaba inka. None nkaba ndakushimiye, ndakwemereye yuko ndakugabiye ubwo bumwe, ndaguhaye umugeni, aragenda gwiri wawe, agwiri umuryango. Nakare abarorere n'abasafu bamye basabana. Hari n'abakobwa bari hari iwanyu benshi, si uwa mbere, kandi n'abakobwa bahari iwanyu bari iwacu, bamwe bamwe ngaha haruguru kwa bararugurika. Hariho umukobwa ava hariya haruguru kuri uwo mutumba w'iwanyu kwa umukobwa bararugurika. Urumva ko dusanzwe dufitaniye ubumwe. Nuko hanyuma baguha urwaho gusomera aho bashingiye ni kera, usomere ushike mu nda, baguhe n'akuki kukinga. Hama numva ari ubushitsi gamushinga ntahe, ibi ndava zirahari, bagusasira uryama, uzogenda n'ejo, nta kurara uragenda ijoro nabo mwagendanye nabo n'abahabaye hatoya. Hera imiryango ingaha ingana, abo bose n'umuryango, ntugurahurara kandi ntugurahuraza mwazananye bose, tugira amahoro. Nuko twamye tuyaga neza kuva ukinyugururira irembo, noneho wari unyugururiye kera. Hari uwundi mwuhiro ngire ndagusabe. Wanyuhiriye kuko wanyuhiriye kubyo twari twarayazi igihe twayagira ku gatobotobo, tugasezerana duhanye isango. Hanyuma umwuhiro nawuronse, naronse urwagwa, ubwo nazanye n'ubwo nagusanganye turarusangiye, turasabikanye nk'uko basokuru bamye babigenza kuva na kera narindi. Hanyuma ubwiriye ko ucurangabira ingabire iruta izindi, ubumwe bwungwa n'ibibondo. Urasubira uranyuhiriye, umpaye akuki kukinga, ndarusoma umutima uri munda. Ucuragereka ko n'irindi jambo uti rusome ni rwagushika witambire wa rumpera iki, mbere turanagusasira uryame. Yego cyane. Rero nyakugira Imana, aho niho nagira ngaruke. Ibambewe ahubwo nshaka amagaba, nkeneye amagaba kuko akanyamuneza afise ngaha. Urabona naho ubona twaje turi benshi, yega ntituri twese, hariho abasigaye baraba igitungo kandi barize ijisho, barindiriye n'igishika cinshi kumviriza ijambo twakuye ngaha. Aka kanyamuneza rero sinokigumizamwo n'aba turi kumwe ngo duhave tu kandi bitayeko. Yega ntitwosigura urusyo rwirabura, ntidusigura urusyo rwirabura, turasoma ivyo ngaha, ntawe ugenda bimaze. Tuzogaruka n'ejo. Ubu naho hari ugutinya, ntitwamaze kuba bamwe, twahanye abageni, duhanye inka, twabaye bamwe. Ejo nzogaruka untanze kundamutse uzondamutse. Rero nashakaga mugenzi umpamagaba ngende mbona izisesa imbere, na cane cane shikiriza aka kanyamuneza basigaye kumuhana, abasigaye imuhira, basigaye baturiza ijisho bati ntitubona muraje ngo mutubwire ko uyu muhungu agiye guheba akamwenyura tukabibona. Misi yose yamafumbijwe ngo kota kuri ngo kwiziko ryiwe, yabanje kugira ngo amavi ngo kota kwiziko rya yotana nabarumunawe, ngo ngira yarunguruje ati none ryaje nyene naho nane gashahara abandi ko ari nkumviriza ari camuriza nico. None wahejeje kumushikira hashaka atarashika hishabura ishaka. Nagira rero muri uyu mwanya ndagusabe ababanyi, inshuti, umuryango basigaye hariya barindiranye igishikira ijambo. Hari n'ivyo bahora bitambiza imbere muri uyu mwanya, basigaye bavuga ngo hari ubuhinga buteye imbere, ngo urahagarara ngaha ngo ukabifotora, ngo ukabirungika, ngo ukabivuga, ngo bakavyumva, ngo n'aya majambo barashobora kuba bariko barayumva. Ntibihagije, reka nje kuvyivugira uko biri. Ibi vyuma by'abo bazungu hari naho bidaheza ngo bivuge uko nabishaka. Uheze umpereze umuhongero, unkurire umuhongero, umpera amagaba aho twazananye, ngende ndishongora. Mugabo ejo ube ari umunsi nzogaruke, mugabo uyu munsi nashize inyota, nasomye rurasosa. Wakoze cane, wakoze wanyugururiye irabwa, turiyagiramwo neza ha mu ntangari wawe. Titwosigura urusyo rwirabura rero, reka tubone izisesa imbere tuje gutanga iyi nkuru nziza. Ndasubiye ndagukengurukire, bankuze ubwatsi bagukomera amashi menshi cane abereye musabwa wewe nyine, tugira amahoro. Yego ndashimye na jewe, mugabo nari mbonye ko icyo ari kuriza wakironse. Ndagira ngo ugira utsinde itakurare ngaha, erega ni wabona utevye bacabona ati ko bamuhaye indara karara, itegezo ko yaronse ijambo yarondera. Oya, hari nabo hava Je ndagira ngo ugume ngaha, none ko ushatse gutaha yumvire ngwagwa gwariho, ndagira ngo usome ubyagire, tutaramane tutambe tutariki ko ngabiye umwana naje nkugabira uwundi. Yego twari tunywanye, urumva turereye hamwe, dusangiye ubumwe, iwawe ni iwanje, iwanje ni iwawe. Yego none bari kuguma ngaha tukaba turasoma, hanyuma kazogenda ejo no kuri habona. Urabona ko buriko burira, harimo n'abambona bafise abana baje bahetse, kubarara bagendanye ijoro si vyiza bo, mugabo nka wewe utagira amagara gutuma nk'abo bana bakibasha bakaja kuvuga iyo nkuru nziza, hanyuma namwe nabo. Abavyeyi bagasigara ngaha, tukarara turatamba, tukarara turanywa. N'ukuri ibintu birahari, tugira amahoro. Yego, oya, abo bana ntiborimvugira uko narikeneye kurishikiriza. Ahubwo abo bana bagitura ingiga ni uwitiro rihengeka muramusasira ryame nayo jewe gamushinga. Oya, eka urakoze cane. Ndabira mpera amagabo abo twazananye, hanyuma dusezerane, tuyage nkuko twamye tuyaga. Ejo tuzoheza dusubire. Iki kiyago ni ciza cane, nico kubandanya. Yego mwe, murakoze. Eze rero ejo abo bana ubona canke muri abo uvuze bahetse, uwugira ati umwana asinziririyeko, baramugaburira bamusasira ryame. Yego. Jewe ga mugenzi, urakoze cane. Ninabona namaze kwitegura neza, nzoheza ndakubarire nti ndungikira wamushikiriza ashikirize yangabane gusumba Ugende izindi. amahoro, mushinga. Urakoze cane, mugenzi. Uratasha ababanyi, uratasha umuryango, ushika amahoro. Iki kiyago si c'ubu, barakundana abantu. Cyane. Murakoze.